Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita akan lanjut mengupgrade RAM. Kita akan menambah RAM 8 GB kapasitasnya di Asus X441. Oke, ini sudah dibuka cover keyboardnya. Tinggal kita membuka motherboardnya. Oke, kita buka dulu SSD. Nah, perlu hati-hati dalam melepas fleksibel yang ini ya, yang ke konektor harddisk atau DVD, karena banyak servisan yang soketnya patah karena kurang hati-hati dalam melepas penguncinya. Oke, pelan-pelan saja sambil diangkat motherboardnya. Oke, simpan di tempat yang aman. Nah, ini motherboard ini masih cycle ya. Ini stiker di bautnya ini belum rusak, ada 2, jadi belum pernah dibongkar. Biar mudah untuk melepas motherboard, ini baterai yang di sini dicongkel dulu. Oke. Oke, hati-hati. Ini sekalian dibersihkan saja. Nah, di sini sudah ada RAM on boardnya. Ini ukuran 4 GB. Nanti kita akan tambah 8 GB. Jadi nanti kapasitasnya 12 GB. Ini tipenya DDR4. Jadi jangan sampai salah beli. Untuk Asus X441 itu DDR-nya DDR4. Oke. Ini sudah terpasang ya. Ini kita kembalikan lagi. Kita pasang dulu baterainya. Baru motherboard sambil diangkat engsel sebelah kiri ini. Nah, lalu tekan sedikit ya ke bawah biar pas dengan slot baterainya. Oke, kita pasang lagi. Hati-hati kalau memasang fleksibel harus lurus, karena kalau tidak lurus bisa menyebabkan konslet. Nah, untuk baut baterai itu juga harus yang kenceng ya.
karena beberapa kejadian saat melepas baut baterai lalu dipasang lagi tapi tidak kenceng, itu bisa menyebabkan mati sendiri. Nah, sampai di sini kita akan dites dulu nyalanya ya, sudah detect RAM-nya atau belum. Nah, kita akan coba menyalakan. Kita akan menyalakan dengan kawat ya, jadi tanpa keyboard. Jadi kita tinggal ngegroundkan antara ground dengan kaki satu yang sebelah kiri di soket keyboard. Oke, begini. Nah, ini nyala. Oke, kita lihat apakah sudah terdeteksi RAM-nya. Nah, di sini sudah terdeteksi 12 GB. Oke, begitu ya caranya upgrade RAM di Asus X441. Itu yang perlu diperhatikan, itu biasanya yang baut ini, baut baterai. Nah, ini baut rawan sekali nih. Kalau kurang kenceng sedikit bisa menyebabkan laptop kadang suka mati sendiri. Nah, yang kedua yang perlu diperhatikan itu soket ini. Nah, ini ya, harddisk ya, harus hati-hati dalam melepas dan memasangnya. Oke, sekian dulu dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.